Thank you.
Солдат болып
айдай көргін күнім ай. Есіме қайта қайта түсе берді. Кір жауап күндік кескен айдай қайран жерім ай. Мөршелдей жылым сыйыр. Тағдырдың айдауы мен айдай кеттім қиыр ей. Самалдан қайран жерім. Oh,
Ha ha ha.
저녁은다 Thank you.
Yeah.
Thank you.
laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Hammagamongor no harines no dagui. Dorga daya dixir chinne dur chasta aur chinne dur chasta.